Komplikadu, pamodi ali ka ta bende nen pa nu kume, nen pa nu bebe i nen pa nu leba kaza i ki fari pa nu paga nos konprimisu. Anu nu ta toma bidon di genti pa nu bende pa nu paga. Anu na das ki nu sta li, anu nu ka bende nen pa nu rizolve nos prubulema pesual ki fari pa nu paga dívida di algen. I dipôs, oia so pedra ki sta tudu kubridu li pamodi nhas kolega ninhun ka sa ta ben. Pamodi kuzê? Pamodi li ka ta bende. I dipôs, e alguns fregês ki tonda fianu bidon pa nu poi dívida riba dívida pa nu, pa nu, pa nu ka fika na kaza. Má mésmu asin, ka sa ta bende simé. I ten nhas kolega ki otu dja bai duense pamodi kel-la. Úniku kuza nu krê pa es konpo-nu nos lugar pa nu bai bende. Si es ka ta ba konpo-nu nos lugar, pa es abri pórta, nu ta kunpra nen se kal, nu ta djobe ajuda, nu ta kunpra kal, nu ta da kal la undi ki kema, ki sta kemadu, nu ta torna ba nos lugar. Ma li ka ta bende, li nu ka ta rezolve nos prubléma. Li si li bidon ki nu debe nu ka ta paga, si nu fika li nu ka ta konsigi paga. Ken ki ten mininu na skóla ku mininu pikinoti li ka ta da. Sta kantu minis ki sta na kasa inda ki ka tene ka tene nogósiu pô na txon ki kema tudu, ka tene nogósiu, ka tene algen di da nogósiu pamodi sta ta debe pa es paga pa es pode dadu nogósiu. Ku kel situason li modi ki nhos ta disgadja ku dispeza ki nhos ten fin di mes? E dispeza nu sta li otu paradu otu otu sta nhas kolega ki otu ka sa ta pô panela riba pamodi si nogósiu kema tudu e li ponta bilen ki nu ten buska pa na pô panela riba ka sta. Ka sa ta ben. Para la na kaza, ku mininu na skola, ku mininu na jardin, otu na ku ku na universidadi, tudu paradu. Dja txigaba ora di es djobe ano nen se ku poku. O governo cessante, em conjunto com a Câmara Municipal, tinha prometido apoio às vendedeiras para ajudar a recuperar prejuízos causados pelo incêndio. No entanto, segundo as vendedeiras, foram promessas vazias. A situação tem gerado grande preocupação, uma vez que continuam a ser cobradas pelas mercadorias que adquiriram há poucos dias antes do incêndio, que foram destruídos pelas chamas. Kenha ki fla dja nu pudu kel kel dinheru ki es fla ma ma dja dadu pa ningen ka pui na kabesa pamodi fladu fla ka ta skrebedu ago kes algen ki dja sa ta kobra nos kolega di bidon Kes ka kobra, otus sta na kaza ka tene nada pa da ses fidju. Ago, uniku kuza é pa spera, pa es ten pasiensia. Ajuda inda na nos inda ka txiga, sa si sta pa txiga, ma inda ka txiga. Por isu ki kantu minis ki sa ta debe bidon, es sa ta kobradu ben pamodi es pensa ma dja nu dadu ajuda, ma inda nu ka dadu ajuda. Inda nada. Es da so boatu na tilivizon, ma inda nu ka dadu nada. I dipôs anu nu fika so promesas di alarmi tudu redi sosial, nen si otus pesoa kre kre danu apoiu ka ta danu pamodi tudu algen ta fla, ah nho dadu ajuda nhos ka meste ajuda pa nho danu, ago na nos ka txiga nada inda. Si pampi na na kel otu dia ki nu tinha vizita di di primeru di di prizidenti di repúblika, nton es es flanu kel pa nu leba fotokópia di bilheti ku NIF. Na das di kel dia anos es ka flanu nada. Nton e un kuza preokupanti.